¿Sabías esto sobre el cangal? Dato 1. Tiene la mordida más fuerte del mundo canino, con más de 730 psi, más que un león. Dato 2. Fue criado en Turquía para proteger rebaños de lobos, chacales e incluso osos, y lo sigue haciendo hasta hoy. Dato 3. A pesar de su fuerza brutal, es increíblemente tranquilo y protector con su familia. Y ahora que lo sabes, ¿te atreverías a tener uno?